Na the latest in town. The latest in town be say we don go wash body. Ah, I like this app die. Una wish, oga, we no dey see reviews, oga. They say we don go wash body. Nigeria, una like gossip. Una too like gossip, oh. Una no know the difference between app, oh. Hey, in fact, this app, I no go stop am. The thing don dey trend, e dey sweet me die. Hey, so tey people go enter inside your DM, go dey talk rubbish. Nigerians, una get wahala. This is why problem dey follow una anywhere una dey. Nobody thinks good of the other person. Na so gossip, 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 gossip. Non-stop gossip. Na una sabi. Eh? Abeg, eh? iPhone 14. Abeg, your own dey craze. See, I don receive call tire say una don go wash body. Una, na one phone now. For those wey know me, if una know me, una know say forever and ever, cream no fit near my body. Cream wey dem dey rub can never near my body, oga. When you see person wey dey rub cream, make you dey check im knuckles, dey check im knuckles well well. Make una check knuckles. Small app, everybody don dey craze for Nigeria. Hey, Jerry Amilo don go wash. If I wash body, come dey concern.